Kaning rai nme law, myihtoi ni nlang hte hte, dai jep ai tara gaw Yawhan a aprat du hkra sharin shaga nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu tsun shadum nga ai gaw, shinggyim masha ngu tai wa yang, myit ra marin ai, pawt sindawng ai, manawn masham ai myit masa ni hte n mai hka ai gaw tai masha re. Bai, sak hkrung na matu, lam shagu hta myit ru tsampu lam ni mung nga chyalu nan rai nga ai. Rai tim, myit ru tsampu taw nna sha gaw, hpa mung n byin wa lu ai. Asak hkrung nga lu na matu gaw, shakut sa ra ai. Shi Madu hpe kamsham kamhpa let, yawng tsun hpaw dan na ra ai. Dai zawn shakut ai lam hta, Karai Kasang hpe n mai malap ai. Shi hte rau shakut sa na ra ai. Shaloi shi karum la na tai masha re. Na a myit ru tsampu lam ni hpe mung shayawm kau ya lu na re. Karai Kasang gaw anhte hpe hkum tsang mu nga nna tsun ai. Madu Yesu gaw anhte hpe myit simsa lam jaw ya na, nga nna n-gun jaw da nga ai. Dai majaw, na a hkamja lam, lu lawm lam, kun dinghku lam ni hta n ru n ra byin ai lam ni hpe Karai Kasang kaw tsun hpaw dan yang, shi Madu n-gun atsam jaw nna, mahkra hpe shi a atsam hte galaw tawt lai lu na, tai masha rai nga ga ai.